Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja onorár muúntun hoñsi lemu loi aiccí dé. Hoñsi lemu boóut murubbi ókkole báiyainde há. Zal salonot mazé otóba nuncá sisot mazé diyóre háile bicí moza, moza lage, háite gom lage. Tóile añára etodin mozalla háitam dé. Tóile hoñsi lemu ibá iyé de asé, biyaramalló faida. Ar ziyálóti añára zudi biyaramor faida buzí, biyaramoré gom goríbolla zudi saidde ói tákile hoñsi lemur roc háile faida. Toi añára hé bafe estemal goijjóm dé eriya. Toi medikel bácat mazé hoñsi lemuttún de asé ki ki faén hoilé, sóñçoccá mikká uggúa hoñsi lemu háile bitamin C 30 miligeram fa. Uggúa maincóttu fottí din 70 miligeram bitamin C r zorurot. Fottí din. Te añára í hóros ísin nahái. Miçá faile hái dibo. Tolla ze miçá biyaram bari giyé dé. Tóile aró ki fa hoó? Antioxidant fa. Antioxidant ibá iyé de asé, añárar gar immune system zibá asé, híinoré mozbut goré, baáttu honó fuk góliyóre biyaram óito nodé. E endilla añárar gar bútore sel ókkol asé dé, sel íinoré mozbut goré. Tin nombor mazé airen fa, airene háñḍḍire mozbut goré. Kelciyam fa, kelciyam óile de asé girár mazé, dui girár mazé giris asé dé íinoré hoó dé eriya. Endilla megnesiyam fa, keleriyo fa, montor keleri hom, 16 miligeram fa dé uggúa hoñsi. Yar baade flevin oil, flevin oil ó fa, citric acid ó fa. Tóile citric acid fa dé tolla boóut dhaktor ókkole gestrik biyarimma asé dé ítara háile nuksan goríbo en hoó. Kintu hái faribá, hái faribá dé gestrik asé dé endilla maincé háli feçot mazé naháibo. Hána hái baade háibo. Hánar fúañti hái faribó. Tóile añárar asan zubanot mazé ki ki biyaramalla faida de yían ekkána gorí buzái diyum, onorá diyan diyóre fúniba dé eri. Ek nombor, gar immune systemoré baráibo. Dui nombor, gar samoré cúndor goríbo. Hala maincé zudi há de ói tákile gar sam ekkána ekkána cúndor cúndor mikká óibo, telteilla óibo. Tin nombor mazé blood pressureoré homaibó. Sair nombor mazé háñçoré gom raké. Fañs nombor mazé kensar biyaramalla bicí gom. Kensar biyaram óile de asé hodún thiañ hóros de hoói faro de no, gelde háilla uggúa Thailendottún de asé uggúa boine de asé hoódde kensar biyaram loi de asé hospitalor mazé bótti óiye, ki háile gom óibo hoór. Te hospitalot bótti goille añí ki zuab ditam, górot táite buli hoitam dé eri. Só lombor mazé hánare hózom goitté modot goré, hánare hózom goré. Háñt nombor mazé gas zorolla faida. Keéngorí háa foribó hoilé gorom fanir mazé túra gorí nun di, íinoré de asé ekkána gorí thánda gorí hái fare dé héndilla thánda gorí lemur roc diyóre háile gas zor, ze honó gas zor homi zaibói. Ancto lombor mazé datoré sáf raké. Datot mazé gara gura tákile, zoñra dóijja fong gorí táke dé híinoré de asé nun diyóre, hoñsir roc diyóre de asé dholile dator gara gura zaibói. Ar de asé dator mari bicóde, yá hodún maincóttun dator mari bicóde, héndilla maincóre yó ode ode nun diyóre, hoñsir roc diyóre datoré marire zudi dhole dé óile bicí homi zaibói. No lombor mazé matát mazé sussuri óde, maiyafuaindóttun, morotfuaindóttun héndilla sussuri óde ítara dui camicáni naijjol tel diyóre, ek camicáni hoñsir roc di, zodi matát mazé bizaiyóre raké dé óile, matár sulor gujja gujja diyóre 15 minit baade dúi felar dé óile, matár sussuri zaibói. Dúibar cómot mazé hálka gorom faní di dúa foribó. 10 nombóror mazé fecákottún fuñcaiyé, fecák dase, fecákottún dála dála faní ókkol zade hítara hádde óile hítarallá yó faida óibo. 11 lombóror mazé jondhis biyaram, hoillar mazé sorof zome de, hoillar sorof híinoré zári felibálla borfúr ham goré hoñsir roce. 12 nombóror mazé gíra gíra bic óde, ítarat zudi ki hoñsir roc hádde óile gírár bic híin dase zaibogói. 13 lombóror mazé fattór óde, fattóróre báñgi nelai féla. Fattór no óde óile óito no de. Te sóñçoiccá mikká hodún hoñsiye, hodún biyaramallá faida goré de sissinoré onorá soó. Hétolla boic óiye de manúic zetará 40 farái giyé goi, hítarattún dase hoñsi hoónnan becá bicí aññí zoruri buzí. Toi meérbani gorí onorá hoñsi lemuré háiba. Dhoóñr óile uggúa, sóñço óile duwá, hás gorí sóñço gunor mazé bicí roc táke. Toi onorá dase hánat mazé hoñsi lemuré cámil goríba. Toi háibo de torika óilde dase lemur córbot banai hoó, otóba gorom fanír mazé diyoré hoó, otóba hánat mazé lemur roc diyoré hoó, sairó mikká hái faribá, kintu gestrik biyaramma háli feçot mazé no háibo, sirif ekkán yián maná. Acá goijjúm de onorá ze honó ekkán háite faida buzí buzí zudi hoódde óile onorá bec bec thiañ hóssa goráttun basi zaiba goi, biyaram no fon gorí faribá. Zudi ki kucíc goródde óile nizottú ekkána kucíc gorá foribó. Toi bála lagile cíyar goríba, añálla ekkána dua goríba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añár YouTube ceneloré subscribe gorí rakíba, take zetúnot tulí etúnot onorá lot fon. YouTube cenelor nam Dhaktor Abdul Korim MRT hoi maille onorá lot faiba. Jazakallah, cúkuriya.